Apa yang sebaiknya kita konsumsi saat kita batuk tak kunjung sembuh, sudah berminggu-minggu? Batuk yang seperti ini dikenal batuk rejan. Ini biasanya menghabiskan tenaga banyak, bisa bikin kurus, lemes, ya, lama-lama ginjal juga lemes, capek, ya, badan juga bisa lemes juga, ya. Lihat, kalau batuknya kering berarti, ya, kering dan dahaknya kering, Anda bisa pakai resep Sakan Jabin, ya. Resep diantara gabungan antara yang masam dan manis. Contohnya cuka dengan madu, ya, cuka apel, cuka delima, cuka kurma, cuka kismis, cuka kelapa, silahkan dicampur dengan madu, 1 sendok dengan air hangat 1 cangkir, kemudian diminum. Kemudian kalau sudah batuknya kering gini, biasanya pernafasan condong kering dan kasar, kaku. Kata Ibnu Qayyim pakai apa? Tebu. Nah, kalau tebunya merangsang batuk, maka sari tebunya direbus sampai berbuih, dan buihnya disendokin, dibuang, minum tebu anget-anget setelah buihnya dibuang, ya. Kalau mau dicampur jeruk nipis, akan menjadi resep Sakan Jabin juga sebagai pengencer.